Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji kita pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Wadkur lan nutur sira Muhammad id hina akhadha tegese dalam mangsane ngalap sapa Allah Gusti Allah misaqan nabiyina ing janjine para nabi ahdahum tegese janjine para nabi lama. Lafat lamma iku bi fathil lami diwaca fathah lame lil ibtidai krana kawitan wa taukidin lan ngukuhake makna qasami hale dadi kale nganggo makna qasam alladzi kang fi akhdil misaqi kan tetep ing dalem ngalape janji wa kasriha lan isa diwaca kasra lam muta'alliqatin kang gumantung kang hubungan bi akhoda lan lafat akhoda wa malan utaima iku mausulatun isim mausul alal wajhaini ngatasé wajah loro ai lil ladzi tegese kadhe kang ataitu kang wis paring sapa ingsun Allah kum sira kabeh iyahu ya ing janji. Wa fi qira'atin dalam siji qira'ah atainakum nganggo lafaz atainakum ngwahi sapa ingsun Allah kum sira kabeh min kitabin nyatane saking kitab wa hikmatin lan hikmah summa jaa mongko nuli teka kum ing sira kabeh sapa rasulun utusan Allah musaddiqun kang benerake lima maring barang makum kang tetep ing dalam sartane sira kabeh minal kitabinya dan saking kitab wal hikmati lan hikmah bahwa dari Rasul iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tu'minunna darapun supaya iman temen sira lan Rasul wala tansurunna lan darapun supaya nulung temen sira ing Rasul. Lafat la tu'minunna iku jawabul qasami jawabe qasam in adraktumu nalikane padha nemu sira kabeh ing Rasul wa umamuhum lan ummate para nabi tapi akang manut sapa umam lahum maring para rasul bidalika dalam mengkono-mengkono janji. Qala mongko dawuh sapa Allah taala lahum maring kabeh umat aqrartum oboto ikrar sira kabeh bidzalika lan mengkono-mengkono kitab hikmah lan janji wa akhadtum lan ngalap sira kabeh kopil tembegese nerima sira kabeh ala dalikum ing atase mengkono-mengkono sira kabeh isri ing janji ingsun ahdi tegese janji ingsun qalu mongko padha ngucap sapa kaum aqrarna ikrar sapa kita qala mongko ngucap sapa kaum fa ashhadu monggo padha neksanana sira kabeh ala amsikum ing atase awak dhewe ira kabeh wa adbaikum lan pengikut ira kabeh bidzalika lan mengkono-mengkono
dalikum isri wa ana lan halatai ingsun iku ma'akum dalam saratan sira kabeh minasyahidina ing dalam minasyahidina sanging golongan wong kang padha nekseni kabeh alaikum ing atase sira kabeh wa alaihim lan atase kabeh umat kabeh kaum. Faman mongko sing sebonge tawalla kang mengo arad tegese mengko pada zalikal misaqi ing dalem saus mengkono-mengkono janji faula ika mongko utawi mengkono-mengkono man iku hum daiman iku alfasiquna wong kang padha fasik kabeh. Afa ghairu dinillahi apa toh saliyane agamane Allah ya berguna padha butuh sira kabeh bilya iklan diwaca ya bagun ai al mutawalluna tegese wong kang padha mengo wa ta'ilan lan diwaca tak tabagun tegese sira kabeh walau lan iku tetep kadhe Allah aslama padha tunduk sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalem langit wal ardi lan ing dalem bumi tau'an krana taat bila ibain lan tanpa bangkang wa karhan lan krana dipaksa bisaifi lan pedang wa muayanati malan nyatane perang yul jauh kang ditekake apa ilahima wa ilailan maring Allah yurja'una bakal dibalekake sira kabeh kita iklan diwaca tak yurja turja'una wal ya ilan lan ya yurja'una wal hamzatu tay hamzai afa ghairu dinillah fi awal ayatin dalam kawitan ayat iku lil ingkari tuduh makna ingkari lil dausira lahum maring kaum ya Muhammad amanna ngucapo amanna iman sapa kita billahi lan Allah wa malan barang unzila kang diturunake apa ma alaina ing atase kita wa malan barang unzila kang diturunake apa ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa Ismail lan Nabi Ismail wa Ishaq lan Nabi Ishaq wa Yaqub lan Nabi Yaqub al asbat lan boro keturunane ai auladi tegese keturunane Nabi Ibrahim wa malan barang uti kang diwahaki apa ma Musa Nabi Musa wa Isa lan Nabi Isa wa nabiyuna lan para nabi merwabi nyatane saking pangerane para nabi la nufarriqu ora mbedakake sapa kita Baina hadin dalam andarane suci minhum sangking para nabi bitasdiqil lan benerake wa takdzibil lan ngorohake wa nahnu lan halal kita lahum maring Allah iku muslimuna padha pasrah kabeh mukhlisuna tegese padha ikhlas fil ibadati ing dalem oleh ibadah kalau Allah ceritakanlah wahai Muhammad ketika Allah mengambil janji-janjinya para nabi, yaitu ketika Allah memberikan kepadamu semua, yaitu kitab, hikmah, kemudian Allah mendatangkan kepadamu utusan Allah yang membenarkan apa yang ada dalam kitab kamu semua, yakni kitab juga hikmah. Rasul itu adalah Nabi Muhammad SAW, supaya kamu semua beriman kepadanya, juga kamu menolongnya ketika kamu bertemu dengan Rasul tersebut. Lafaz lamma itu bisa di fathah lamnya, lama itu sebagai ibtida atau permulaan kalam, juga menjadi taukid, sedangkan maknanya adalah qasam, sumpah, yaitu ketika mereka mengambil janji. Kemudian lam juga bisa dibaca kasroh, itu ta'aluknya adalah lafaz akhoda, kemudian ma-nya adalah ma isim mausul,
dengan dua wajah. Lilladzi ketika lam dibaca kasroh artinya lilladzi, artinya yang telah Allah berikan kepadamu semua. Wakila lafad ataitukum itu atainakum. Yang telah diberikan oleh Allah adalah hikmah dan kitab. Kemudian setelah itu Allah mendatangkan Rasul yaitu Nabi Muhammad SAW yang membenarkan kitab-kitab sebelumnya. Juga hikmah-hikmahnya. Beliau adalah Nabi Muhammad SAW. Maka Allah berfirman supaya kamu semua Yahudi, Nasrani, juga orang-orang Madinah supaya beriman kepadanya, juga menolongnya ketika kamu menemukan mereka, yaitu umat-umatnya juga nabinya. Maka Allah berfirman, apakah kamu ikrar atau sepakat dengan nabi yang turun akhir zaman? Artinya apakah kamu menerima apa yang telah Allah turunkan kepadamu, yakni kitab-kitab yang pertama juga nabi yang terakhir? Maka mereka sebenarnya berkata, kami ikrar, kami sepakat. Dan kata Allah, bersaksilah bahwa kami bersama mereka umat akhir zaman juga umatnya nabi-nabi sebelumnya adalah termasuk orang-orang yang bersaksi kepadamu juga kepada mereka. Maka kata Allah, barang siapa yang berpaling setelah adanya penerimaan janji dan menerima aturan Allah atau kitab-kitab Allah tersebut, barang siapa yang berbalik, maka sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang fasik. Apakah kamu menginginkan selain Allah? Apakah kamu menginginkan agama selain agama Allah? Lafaz yabaghun bisa dibaca dengan ya. Yabaghun juga bisa dibaca tak. Ketika dibaca ya, artinya fa'ilnya adalah orang-orang yang berpaling. Man tawalla. Dan sesungguhnya hanya kepada Allah lah semua makhluk baik di langit maupun di bumi pasrah dan tunduk kepada Allah, baik dengan syarat karena taat tanpa bangkang, juga karena dipaksa dengan pedang. Artinya apa yang telah didatangkan oleh Allah yaitu agama Allah, kemudian semuanya hanya kepada Allah mereka semua akan kembali. Lafaz yurja'un itu juga bisa dibaca dengan tak, turja'un juga bisa dengan ya. Kemudian alif atau hamzah afa ghairadinillah itu adalah hamzah istifham. Sebagai permulaan ayat itu maknanya adalah ingkari, istifham ingkari. Kemudian katakanlah Muhammad, amanna billah, kita semua beriman kepada Allah, juga yang telah diturunkan kepada kita semua, juga kepada Nabi Muhammad, kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi Ismail, kepada Nabi Ishaq, kepada Nabi Yakub, juga anak keturunannya Nabi Ibrahim. Kemudian kitab atau sesuatu yang diturunkan kepada Nabi Musa, Nabi Isa, juga para nabi setelahnya, semua nabi dari Tuhannya. Kami tidak membedakan salah satu dari mereka semua, baik dengan tasdik maupun takdzib. Dan kami semua hanya kepada Allah lah kami pasrah. Wa nahnu lahu muslimun, artinya ikhlas di dalam beribadah kepada Allah. Muslimun artinya mukhlisun, artinya ikhlas ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala min wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wa nuzila lan diturunake apa ayat fiman ing dalem wong irtadda kang murtad sapa mon wala hiqalan ketemu sapa man bil kufari lan wong-wong kafir. Dawe Allah wa man lan sing sapa wong ya betari kang nyekel sapa man gharal islami ing saliyane Islam dinan ing agama fala yuqbala mongko ora bakal ditampa apa minhu agama wa huwa ing halih utawi man fil akhirat ing dalam akhirat iku minal khosirina saking golongan wong kang padha rugi kabeh. Lima siri karo dadi neman ilan nari maring neraka al muabbadati kang dilanggengake alai ing atase neraka. Kaifa halih kepriye ai la yahdi dese ora bakal nuduhake sapa Allah Gusti Allah kauman ing kaum kafaru kang padha kafir sapa kaum ba'da imani ing dalem sause imane kaum wa syahidu lan padha nekseni sapa kaum ai syahadatuhum dese kesaksiane kaum iku annar rasul temen setune utusan Allah iku hakun hak wa qad ja'alan teman-teman taqahum ing kaum aw al-bayyinatu tondo bukti ay al-hujjaju tegese hujjah az-zahirati kang bertelo ala sidang lain nabi yang ada sebenarnya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu lan ing halidai Gusti Allah iku la yahdi ora bakal nuduhake sapa Allah al-qauma ing kaum az-zalimina kang padha zalim kabeh ay al-kafirina tegese kang padha kafir kabeh ula ika uta mengkono-mengkono kaum iku jazaa'uhum utai ganjarane kaum iku anna alaihim temen setune ing atase kaum laknatullahi laknate Allah wal malaikati lan para malaikat wan nasilan menungso ajma'ina sekabehane kholidina haliputu langgeng kabeh fiya ing dalem laknat ai laknat itu ing dalem laknat awin nari utawa dilebok ke neraka al-madlu kang dituduhake pihak lawan laknat alaiha ing atase neraka la yukhaffafu ora bakal dientengake anhum sangkom apa adabu siksa walahum lan ora ana taikom iku yung zoruna dinteni ayum hiluna tegese diserantekake ilal ladina kajaba akeh tabu kang padha taubat sapa ladina membadi dalika saking sause mengkono-mengkono membadi dalika saking sause mengkono-mengkono kafir wa aslahulan gelem bagusi gelem dandani amalahum ing amale ladina fa innallaha mangkotemen sedherek Gusti Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane lahum maring kaum rahimun terdat kang balas asih lan kaum wa nuzila lan diturunake apa ayat fil yahudi ing dalem wong Yahudi innal ladzina kafaru temen sedune wong akeh kafaru kang padha kafir sapa ladina bi Isa lan Nabi Isa ba'da imani ing dalem sause imane ladina bi Musa lan Nabi Musa sumasdadu mongko nuli tambah apa ne kufron kafir bi Muhammadin lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan tuqbala mongko ora bakal ditampa apa taubatuhum taubate ladina kafaru idza ghargiru nalikane wis tekan tenggorokan ruwe au matu mati sapa ladina kufaron hale kafir wa ulai kalana ta mengkono-mengkono ladina iku hum utawi ladina iku abdoluna kang padha kesasar kabeh
innal ladina temen setune wong kafaru kang kafir sapa ladina wa matulan padha mati sapa ladina wahum lan ladina iku kufarun tapi kafir falayuqbala mongora bakal ditombo min ahadihim sangking salah sijine ladina apa mil'ul ardi kang ngebai bumi ay miqdaroma tegese kira-kirane barang ay miqdaroma tegese kira-kirane barang yamla'u kang ngebai apa maha ing bumi zahaban rupa mas walau iftadalan lamun podo nebus sapa ladina bi kelawan mil'ul ardi udkhila dilebahke apa alfa'ufa falayuqbala fi khabari inna ing dalam dadi khabari inna li syibhil ladina karena serupane lafaz ladina bisyarti kelawan kalimah isim syarat wa idzanan lan ngidini bitasabbu bi adamil qabuli kelawan sebab ora anane ditampa anil mauti saking mati alal kufri ing atase netepi kafir moko tobaté ra bakal ditampa ula ika de mengkono-mengkono ladina kafaru la mengutadakatul ladina kafaru adabun uta sekso alimun kang nglarakake limun tegese kang nglarakake wa malahum lan ora ana iku tetekaduwi ladina kafaru min nasirina nyatane saking kang bisa nulungi mani ina tegese bisa nyegah minhu saking azab. Dawe Allah ayat ini diturunkan ketika orang-orang yang murtad mereka bertemu dengan orang-orang kafir. Dawe Allah wa may yabtaghi ghairal islami dinan wa may yabtaghi ghairal islami dinan falyuqbala min. Barang siapa yang memeluk agama selain Islam maka tidak akan diterima agama tersebut dan mereka di akhirat termasuk orang-orang yang rugi karena mereka akan tetap masuk neraka yang mu'abbadah, artinya selama-lamanya, tidak ada akhirnya. Itu bagi orang yang memeluk Islam sampai meninggal, tidak mau, orang yang tidak memeluk agama Islam sampai meninggal, maka mereka adalah orang-orang yang merugi. Kemudian kaifa yahdillahu qauman kafaru. Bagaimana mungkin Allah itu menunjukkan orang-orang kafir? Sudah pasti Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang kafir. Padahal mereka sebelumnya sudah beriman dan bersaksi bahwa Rasul utusan Allah adalah yang benar. Dan Rasul sudah datang kepada mereka dengan membawa bayinat, adalah hujjah-hujjah yang jelas atas kebesaran Nabi. Tapi mereka kafir. Dan sesungguhnya Allah tidak akan memberi petunjuk kepada kaum-kaum yang zalim, artinya orang-orang kafir itu. Dan mereka akan mendapatkan balasan adalah laknat Allah. Bahkan para malaikat juga semua orang semuanya akan melaknat. Dan itu selamanya. Di dalam laknat Allah juga para malaikat juga semua orang memberi laknat. Artinya mereka akan dimasukkan neraka. Dan mereka akan mendapatkan siksa yang tidak mungkin diringankan siksanya. Juga tidak mungkin ditunggu siksanya. Tidak mungkin mereka langsung mendapatkan siksa Allah. Karena kekafiran mereka tidak memeluk agama Islam. Mereka meyakini agamanya yang paling benar. Padahal mereka dulunya beriman kepada Taurat.
kemudian mereka tidak mau beriman kepada Injil. Begitu juga berikutnya tidak akan iman kepada Al-Quran, maka orang-orang itu adalah tidak mungkin akan mendapat hidayah dari Allah. Mereka akan mendapatkan balasan, bahkan laknat dari Allah. Juga para malaikat, juga para manusia akan melaknatnya semua. Mereka akan disiksa tanpa istirahat, tanpa jeda. Kemudian orang-orang yang bertobat setelah mereka kufur dengan nabi-nabi setelahnya, kemudian mereka bertobat dan memperbaiki amalnya, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun juga Maha Penyayang. Ampunan Allah lebih besar daripada dosa-dosanya yang telah lewat, dan mereka akan mendapatkan rahimnya Allah, yaitu kasih sayang Allah di akhirat dengan masuk surga apabila mereka mau bertobat. Kemudian ayat berikut diturunkan kepada orang-orang Yahudi bahwa sesungguhnya orang-orang yang kafir dengan Nabi Isa, artinya orang-orang Yahudi itu kan tidak mau percaya dengan Nabi Isa, bahkan mencela bahwa Nabi Isa katanya anak zina dan lain-lain. Orang-orang yang kafir seperti ini, ba'da imanihim, setelah sebelumnya sebenarnya mereka beriman kepada Nabi Musa, tapi tidak mau beriman kepada Nabi Isa. Itu namanya orang kafir. Bahkan ditambah lagi kekafirannya setelah Nabi Muhammad diutus oleh Allah, mereka tidak mau beriman juga kepada Nabi Muhammad. Mereka meyakini hanya kepada Nabi Musa, maka tidak akan diterima taubatnya apabila sudah sampai di tenggorokan nyawanya dan mereka mati dalam keadaan kafir. Maka mereka itulah sebenarnya orang-orang yang sesat. Dan sesungguhnya orang-orang yang kafir dan meninggal mereka dalam keadaan kafir, maka tidak akan diterima walaupun mereka ingin menebusnya dengan apapun, harta atau emas sepenuhnya jagat raya ini, untuk menebus emas seberat dunia ini, untuk menebusnya, maka mereka tetap tidak akan bisa menebusnya, dan mereka itu akan mendapatkan siksa yang sangat menyakitkan, dan mereka sama sekali tidak ada yang bisa menolong. Itulah orang-orang yang tidak diterima taubatnya apabila taubatnya sampai pada nyawa sudah sampai tenggorokan dan mereka mati dalam keadaan kafir. Jadi mau ditebus dengan apapun itu mereka tidak akan bisa dapat penolong. Mereka akan mendapatkan siksa yang sangat pedih. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alim. Lan tanalu ora bakal merpulih sira kabeh albirra ing kebagusan. Asawabal tegese ganjarane bir, wa huwa utai ganjarane bir iku al jannatu swarga. Hatta tunfiqu hingga padha nginfakake sira kabeh eta sedekah tegese padha sedekah sira kabeh mimanya dan sang barang tuhibbuna kang padha cinta sira kabeh min amwalikum nyatane saking pondo sira kabeh. Wa malan barang tunfiqu kang padha nginfakake sira kabeh min syai'in saking suci-suci. Fa innallaha monggo temen sedene Allah bi iklan ma itu alimun zat kang mirsani. Fa yujazi monggo bakal bales sapa Allah alaihi ngatasi ma tunfiqu. Wa nuzila lan diturunake apa ayat lama qala nalikane padha ngucap sapa Yahudi wong Yahudi
inna kataman setune sira iku tas nyono sapa sira anna kataman setune sira iku ala millati Ibrahim ing atase netepi agamane Nabi Ibrahim wa kana lan ana sapa Yahudi iku layak kulo ora gelemangan sapa Yahudi lahmal ibili ing daging unta wa albaniha lan puane unta susune unta. Dawe Allah kullu ta'ami utai saben-saben panganan iku kana ana apa kullu ta'am ana iku hilan halal. Halalan tegese halal li Bani Israil kadhi Bani Israil. Illa ma kajaba barang harrama kang ngaromake sapa Israilu Nabi Israil Yaqub tegese Nabi Yaqub ala nafsi ngatasi awak dhewe Israil wa huwa utawi ma harrama iku al ibilu unta lamma hasala nalikane hasil lahu kadwe Nabi Yaqub apa araqun nasa penyakit araqun nasa bil fathah lan diwaca fathah nasa wal qasri lan cendak fanazara mongko nazar sapa Nabi Yaqub insya lamun marasake sapa Allah layak kulu ora bakal mangan sapa Yaqub ha ing unta faharwama mongko ngaromake sapa Nabi Yaqub alai ngatasi daging unta min qabli an tunazzala saking sadurunge yen ta diturunake apa Taurat kitab Taurat wa dzalika lan mengkono tindakane Nabi Yaqub Nabi Israil iku ba'da Ibrahim ing dalam sause Nabi Ibrahim alaihissalam walam takun lan ora ana iku ala ahdi ing atase zaman gesange Nabi Ibrahim utawa Nabi Ishaq Nabi Yaqub ora ana iku haraman haram kama kadene barang zaamu kang padha nyono sapa Yahudi Bani Israil. Qul dawu sira Muhammad lahum maring Bani Israil. Faktu mongko nekakno sira Taurati kelawan kitab Taurat. Fatlu mongko padha maca sira kabeh ing kitab Taurat. Liyata bayyana telepon supaya pertelo apa sidq qaulikum benere ucapan sira kabeh ingkun lamun ana sira kabeh ana kusodong ina padha bener kabeh fi ing dalem ucapan Fabahatu mongko padha bingung sapa Yahudi walam yaktulan ora bisa nekake sapa Yahudi biak lan kitab Taurat. Qala mongko dawuh sapa Allah taala faman mongko sing sapa iftar kang gawe-gawe sapa man ala Allah ngatasi Allah al-kadziba ing goro mimba didalika sangkeng sause mengkono anane hujjah anane dawe Allah az-zuhurul hujjah itu sepertelane hujjah bi anna tahrima lan temen setune haram iku inna makana ana ang pastine ana apa haram ana iku min jati Yaqub sangking aren Nabi Yaqub dhewe la ala ahdi Ibrahim ora ing atase mangsa gesange Nabi Ibrahim fa ula ika mongko te mengkono fa ula ika mongko te mengkono man iftara ala Allah iku hum utai ula iku az-zalimuna wong kang padha zalim kabeh al-mutajawizuna tegese kang padha nglewati al-haqqo yang perkara kang hak ilal batil maring perkara kang batil. Qul dawu sira Muhammad sadaqo bener sapa Allah Gusti Allah.
Fi hadan dalam iki ayat kajam ima kos kabehane barang akhbaro kang ngabarake sapa Allah bi iklan mah fattabi'u mongko padha manut sira kabeh milata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim allati kang ana kang utahe ingsun wale ngatas lati hanifan hale condong ma ilan tegese condong ala kulidinin ngatas saben-saben agama ilal islami maring agama Islam wa makana lan ora ana sapa Nabi Ibrahim ora ana iku minal musyrikin sanging golongane wong-wong musyrik. Dawuh Allah, kamu semua tidak akan mendapatkan bir, tidak akan mendapatkan pahala kebaikan. Pahala kebaikan adalah surga sampai kamu berani meninfakkan dari apa yang paling kamu cintai dari hartamu, dan semua yang kamu infakkan dari segala sesuatu, maka sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu infakkan. Dalam satu tafsir atau satu pelajaran akhlak, ketika ayat ini turun, yang namanya Tolhah itu sahabat Nabi ketika itu yang paling kaya. Beliau mempunyai kebun kurma yang paling beliau cintai ada di depan masjid, yaitu namanya kebun kurma Bairuha. Itu adalah kebun yang paling mahal, kebun kurma yang paling bagus milik Tolhah. Kemudian Tolhah ketika mendengar ayat ini, beliau langsung kebun kurma yang paling berharga milik beliau infakkan kepada Nabi untuk perjuangan Nabi menyebarkan agama Islam. Nah, itu adalah contoh bagaimana orang yang rela menginfakkan harta yang paling dicintai, karena Allah berfirman, kamu tidak akan mendapatkan suatu pahala bir, yaitu surga, sampai kamu berani menginfakkan dari harta yang paling kamu cintai. Dan apapun yang kita infakkan, maka Allah pasti Maha mengetahui, maka Allah juga akan membalas kita. Jadi yang paling kita cintai pada zaman akhir pasti uang. Jadi orang yang berani menginfakkan uangnya itu berarti orang yang akan mendapatkan bir, yaitu pahala suatu kebaikan, yaitu surga. Nah, untuk berapa banyak yang kita infakkan, nah itu bisa disesuaikan dengan persentasinya. Karena kalau banyak-banyakan pasti orang kaya merasa banyak karena melebihi orang miskin infaknya. Tapi kalau di-cross dengan persentase penghasilannya, pasti orang miskin itu lebih berani, lebih banyak daripada orang kaya. Karena kadang-kadang orang miskin itu infak itu seluruh penghasilannya diinfakkan semua. Tapi kalau orang kaya kan tidak berani. Kemudian diturunkan ayat berikut ini kepada orang Yahudi ketika mereka mengira bahwa mereka mengikuti agama Nabi Ibrahim, maka mereka tidak mau memakan daging unta dan air susunya. Maka Allah berfirman, semua makanan itu halal untuk Bani Israel kecuali apa yang telah diharamkan oleh Nabi Yakub atau Nabi Israel kepada dirinya sendiri, yaitu daging unta. Pada masa itu Nabi Yakub itu mempunyai penyakit arakun nasa. Kemudian beliau nazar tidak akan makan daging. Apabila Allah menyembuhkan penyakit beliau tidak akan memakan daging unta. Maka beliau
Berarti karena nazar mengharamkan daging unta bagi dirinya sendiri. Dan itu terjadi adalah sebelum turunnya kitab Taurat. Dan itu terjadi setelah Nabi Ibrahim tiada. Jadi setelah Nabi Ibrahim tiada, kemudian sebelum turunnya kitab Taurat. Tapi orang-orang Yahudi mengira itu adalah aturan agama Nabi Ibrahim. Maka Allah berfirman, katakanlah Muhammad, kalau memang itu keyakinanmu, datangkanlah kitab Taurat, kemudian bacalah. Apabila kamu memang benar ucapannya, kamu ambil kitab Taurat, baca. Maka mereka bingung, tidak bisa mendatangkan dalil yang ada dalam kitab Taurat, karena sesungguhnya kitab Taurat juga tidak mengharamkan daging unta. Nah, mereka itu hanya membuat sendiri aturan itu bahwa daging unta haram bagi Bani Israel atau Yahudi. Itu adalah karangan mereka sendiri, persangkaan mereka sendiri. Tapi mereka sandarkan itu kepada Allah. Maka Allah berfirman, barang siapa yang berbuat kebohongan disandarkan kepada Allah, setelah itu maka ketahuilah sesungguhnya mereka itu adalah orang-orang zalim, orang-orang yang melewati batas yang hak menuju sesuatu yang batil. Katakanlah Muhammad, Allah benar. Maka ikutilah agama Nabi Ibrahim dengan hanif, artinya condong kepada agama Islam, karena sesungguhnya semua nabi agamanya adalah Islam, artinya tunduk patuh kepada firman Allah, kepada ayat-ayat Allah, kepada aturan-aturan Allah. Dan Nabi Ibrahim adalah bukan orang yang musyrik. Nabi Ibrahim adalah mempunyai millah hanif, yaitu agama yang cenderung kepada Islam, kepada tunduk kepada aturan-aturan Allah. Jadi ayat ini adalah membantah kepada orang-orang Yahudi yang mengatakan bahwa pada masa itu atau dalam aturan Allah, daging unta itu diharamkan kepada orang-orang Yahudi. Nah, itu Allah langsung membantahnya dengan ayat-ayat ini. Demikian ngaji kita pada pagi hari ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.